Asiekewo. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. If you're expecting Ne nèle mɔ kpɔm na multiple nukunuwo miracles, ƒe I said, dzidziɖedzia me praise be the Lord. woakafu Mawu. Miracle of salvation tonight. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nukunu le Miracle fie of sia. healing tonight. Dɔyɔyɔ ƒe A nukunu le miracle fie of sia. deliverance Eye tonight. gaɖeɖe ƒe nukunu And le you fie will sia. be the Eye wò ŋutɔ partaker in nàkpɔ gome le eme le Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔ me. Let's pray together. Mina ni mí katã Father, míado gbe ɖa. we thank Fofo, you and bless your míede name. akpe na wò ye míeyra How wò ŋkɔ. great you are. Ao, ale gbegbe Mighty, nèloloe nye si. powerful, Ŋusẽ le asiwò omnipotent, eye kalẽtɔe able to nènye. do Mawu all ŋusẽwo things. katã tɔ. Lord, Nutete le we asiwò be le come te ŋu wɔna tonight nuwo katã. with Aƒetɔ empty míeva cups. fie sia Fill our kpakple cups kɔpo in gbɔlowo. Jesus' Vɔa nàyɔ name. míaƒe kɔpowo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Bless everyone Nàyra without mía exception. dometɔ ɖe sia The ɖe. young, Ame aɖeke the mato le eme o. old, the Sɔhɛwo, newcomers, the tsitsiwo, old-timers, ame yeyewo, everyone, ame those who are sia ame, outside the ame kingdom, yiwo katã le Lord, fiaɖuƒea with your godoa, gentle Aƒetɔ love, kpakple wò bring them lɔlɔ̃ in. tɔxɛ la, kplɔ wo ne Those who are in woage the ɖe kingdom fiaɖuƒe la me. already, Ame yiwo le establish fiaɖuƒea them. me vɔ xoxoa, na Bless be woali ke le everyone eme today, eye here, nàyra ame there, sia ame egbea. everywhere, Ame yiwo online, le to dzi, radio, ame yiwo television, le teƒe everyone, vovovowo, ame yiwo le everywhere, all didiƒe, over the ame world, yiwo le your xexea me blessings godoo. Wò abundant in yayra le Jesus' agbɔsɔsɔ me ne de wo gbɔ name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Thank you, Lord, because we Akpe know you na wò have Aƒetɔ elabena answered. míenye be le In ɖo ŋuti na mí vɔ. Jesus' Le name we Yesu ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Your amen is good tonight. I Amenua love it. enyo Give me ŋutɔ, another edzɔ dzi nam ŋutɔ gatrɔ gbe bubu amen. ma se. Amen. You can sit down now in Nàte the ŋu blessing of anɔ the anyi Lord. le What Aƒetɔa we've been ƒe talking yayra me. about, and we're Míenɔ nu here ƒom because eye of the míese power tso that Mawu never ƒe fails, ŋusẽ yi ke connected medona with kpo nu that gbeɖe o. power that Eye ne le never tsaka fails kpakple Mawu is ƒe the ŋusẽ ma yi ke grace, the medona kpo nu oa, grace enye that never amenuveve ƒe nya. fails, Ma the name, amenuveve yi ke the medona name kpo nu o. that never Nukɔ yi fails. ke When you medona think kpo nu o. about Eye what ne we le ɖe have, nugble what tso we enu yi have ke le in mía si, Christ, enu yi le the mía si le power Kristo me. never Ŋusẽ le mía fails, si, ŋusẽ the ma medona promise kpo nu o. never Nugbedodo, fails, the nugbedodo ma name megena dze anyigba never gbeɖe o. fails, Ŋkɔ ma and medona the kpo nu gbeɖe grace o. of Eye God kpakple Mawu available ƒe for you, amenuveve yi ke available le for gbesɔsɔ da ɖe na wò, everyone, le gbesɔsɔ that da ɖe na ame grace sia ame. will not run Amenuveve ma dry in your life. mavɔ le agbewò me o. Tonight, I'm talking to you Fiasia on the mele nu ƒom na mi supernatural sɔ ku ɖo possibilities of amlima ƒe God's nutetewo, amazing Mawu grace. ƒe Great amenuvevea ƒe possibilities, amlima nutetewo, Mawu supernatural ƒe amenuvevea ƒe possibilities, nutetewo, amlima uncountable, nutetewo, nutete yi ke womate ŋu axlẽ o. supernatural possibilities of Nutete God's amazing amlimatɔwo yi grace. ke Look tso at Mawu ƒe Acts chapter amenuveve la me. 4, Mina ne and we're míakpɔ reading from verse dɔwɔwɔwo ta 12. ne It maxlẽ kpukpui says, wuievelia, Neither egblɔ is there bena salvation in ɖeɖekpɔkpɔ any mele other, nukɔ bubu for aɖeke there me is o. none other name under Eye heaven menye ame given among bubu aɖeke me men xɔxɔ la le o whereby elabena nukɔ we bubu aɖeke mele must dziƒoa te si be wona saved. amegbetɔwo Now, that le word esime be wole saved be and the word míakpɔ xɔxɔ la le salvation. o. We are Xɔxɔ, saved. xɔxɔ. Míkpɔ nyati That's a xɔxɔ word of enye action nyati coming from dɔwɔnya God, ɖe coming ebe to man. nava Mawu And gbɔ it's eye what Mawu God does. nava Save. amegbetɔ gbɔ Now, eye Mawu when eye He has enye saved dɔ yi ke Mawu us, wɔna, Mawu we ɖena say mí He has eye given us egblɔ be etsɔ salvation. xɔxɔ sɔ Now, na mí, salvation etsɔ ɖeɖekpɔkpɔ is sɔ na an mí eye xɔxɔa ye nye all-encompassing e word. e e e What I mean by enu that gã enye is nyati ɖe yi ke nu salvation. geɖewo le eme. It's like a tree with Ɖeɖekpɔkpɔa many, ele many abe ati branches aɖe yi ke and with alɔzɔe many vovovowo le fruits. eti And when it eye says, kutsetse neither vovovowo is le there edzi eye salvation esi in any wogblɔ other, bena that menye salvation ame is bubu wide, aɖeke mee xɔxɔ la le o. it's Xɔxɔa broad, ele it's deep, ekɔla and vovovowo le it's esi high. eye That eɖe to eye salvation from wòkɔkɔ eye generation to xɔxɔ generation. sia tso That dzidzime yi ɖe salvation from dzidzime one me. nation Xɔxɔ to sia another tso nation. dukɔ ɖe That me yi ɖe dukɔ bubu salvation me from eye one xɔxɔ ma man to tso another man. ŋutsu ɖe dzi There alo ame neither aɖe is dzi yi ɖe ame there bubu dzi salvation. eye Inside xɔxɔ that la mele salvation, ame there is bubu the aɖeke me o. Le forgiveness xɔxɔ of ma me la, sin. nu vɔ̃ ƒe Inside that tsɔtsɔke le eme. salvation, there Le is xɔxɔ ma recovery mea, from dɔyɔyɔ alo nado tso kluvinyenye me. Míenɔ kluvinyenye me tsã eye míenɔ kluvinyenye ƒe aƒetɔa ƒe ŋusẽ te eye ne míekpɔ xɔxɔ ma me la, dɔyɔyɔ le eme. Míedze dɔ tsã eye eye ɖeɖekpɔkpɔ ele gblɔ be menye ame bubu aɖeke me menye be ame bubu aɖeke me ye tsɔtsɔke la le o eye gaɖeɖe alo vovokpɔkpɔ mele nukɔ bubu aɖeke me o. Dɔyɔyɔ alo dzidzɔkpɔkpɔ mele nukɔ bubu aɖeke me o elabena wometsɔ nukɔ bubu aɖeke nukɔ aɖeke meli le anyigba te. Nukɔ bubu aɖeke mele dziƒoa te si wona amegbetɔwo le esime be wole be woakpɔ amegbetɔwo katã, yevuwo loo alo Afrikatɔwo ye loo alo China enu yi gblɔm mele ɖe, amegbetɔwo le du ɖe kpekpe me. Xɔxɔa mele ame aɖeke me o, vovokpɔkpɔ mele afi bubu aɖeke o eye gaɖeɖe mele afi bubu o, mele nukɔ bubu aɖeke me le teƒe aɖeke o yi ke me wole be míato akpɔ xɔxɔ, yi ke me wole be míato míakpɔ dɔyɔyɔ, yi ke me wole be míato míakpɔ ɖeɖekpɔkpɔ bena míakpɔ vovo, bena míato eme ne míakpɔ gaɖeɖe o. Enu yi míehiã ye nye ɖeɖekpɔkpɔ fifi la, ɖeɖekpɔkpɔ le agbe me, ɖeɖekpɔkpɔ esime míege ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me elabena eye menye ame bubu aɖeke me xɔxɔ la le o. Xɔxɔ blibo, ɖeɖekpɔkpɔ yi ke le blibo, ɖeɖekpɔkpɔ amlimatɔ, dziƒo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ, dziƒo aɖe ame. Ɖeɖekpɔkpɔ mele nukɔ bubu aɖeke me o elabena nukɔ bubu aɖeke mele dziƒoa te si wona amegbetɔwo le esime be wole be míakpɔ xɔxɔ la le o. Nukɔ ma wotsɔe na wò egbe. Ɖeɖekpɔkpɔ gbɔna na wò egbe. Ɖeɖekpɔkpɔ na wò gbɔgbɔ. Ɖeɖekpɔkpɔ na wò luʋɔ. Xɔxɔ na wò ŋutilã. Xɔxɔ na wò fifi la. Xɔxɔ le agbewò me eye xɔxɔ ma awɔe be nàge ɖe mavɔmavɔ ƒe agbea me. Mina míakpɔ eta ebe ŋusẽ ŋusẽ eye wòdo asiwo dzi eye wòde wo tsitretsitsi ƒe ŋusẽa Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽa ehe amenuveve amenuveve yi ke medona kpo nu o. Amenuvevea ele sra le teƒe sia teƒe eye ade gbɔwò eye wòde nye hã gbɔnye eye edena ame sia ame gbɔ eye amenuveve nu nu sia nu yi ke Mawu ƒe amenuveve wɔna awɔe na fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe amenuveve yi ke medona kpo nu gbeɖe o, ŋusẽ yi ke medona kpo nu gbeɖe o, nukɔ yi ke medona kpo nu gbeɖe o. Mawu ƒe amenuvevea nɔ wo katã dzi. Amenuvevea nɔ wo katã dzi. Mebe amenuvevea nɔ wo katã dzi. Woakafu Mawu elabena wò tsã nèle wo katã dome. Eya yi ke míele gbɔ ɖe, enye ame sia ame tɔ. Eɖanye nèle egodo yoo, nèle eme yoo, eya yi míegbɔna mí katã míatɔ ye eye eɣe yi ke klẽna, eklẽna na mí katã ye. Ne le afi ya alo nèle afi keme ɖaa, eɣea klẽna na ame sia ame. Mawu ƒe amenuveve yi ke wòtsɔ na mía, mímexena fe le eta o. Abe ale ke ɣe klẽna eye mímexena fe le eta oa, Mawu ƒe amenuveve, amenuveve gãtɔ, amlima ƒe amenuveve, Mawu ƒe amenuveve yi ke meɖena ame ɖeke ɖe vovo o. Amenuveve ma eva na ame sia ame. Amenuveve gã va wo katã dzi. Fia sia nutete amlimatɔwo yi ke Mawu ƒe amenuvevea wɔna. Enu tɔ̃ ye mi la kpɔ. Enu gbãtɔa, enu gbãtɔa ye nye ɖeɖekpɔkpɔ gã to Mawu ƒe amenuveve sɔgbɔ la dzi eye evelia enu enukpɔkpɔ nyuie alo ŋusẽ nyuie to Mawu ƒe amenuveve la dzi eye evinyenye amenuvevetɔ to Mawu ƒe amenuveve kakaɖodzitɔe la dzi. Gbãtɔa ye nye amenuveve ƒe agbɔsɔsɔ, evelia amenuveve yi ke kakaɖedzi le edzi eye ɖeɖekpɔkpɔ gãtɔ to Mawu ƒe amenuveve sɔgbɔ la dzi. Mina ne míakpɔ Timoto ƒe agbalẽ gbãtɔ tagbã maxlẽ kpukpui Timoto ƒe agbalẽ gbãtɔ tagbã kpukpui wui etɔ̃lia egblɔ bena ame enye ebe nye ame si nye busunyagblɔla Paulo Saulo ya yi ke Mawu trɔe etrɔ zu Paulo. Saulo yi ke ƒe dzɔdzɔmea Mawu trɔe ye wòtrɔ zu Paulo. Enyi Saulo sã eye le vivi agbea ƒe viviti ƒe akpa dzi sã eye wòva eva agbea ƒe kekle ƒe teƒe eye ele gblɔ be ɖe mate ŋu agblɔe na mia? Nu yi Mawu ƒe amenuveve awɔ na ma amenuveve ƒe agbɔsɔsɔa nu yi ke wòwɔ na ma ebe Mawu ƒe amenuvevea womate ŋu adzidzi o. Mawu ƒe amenuvevea e e e wotsɔe nam wotsɔe nam eye amenuvevea esɔgbɔ nam ale gbegbe eyi ke me mege ɖe mea ebe ebe Mawu ƒe amenuve am Mawu ƒe amenuvevea nenye be ebe Mawu ƒe amenuvevea enye ame sia ame tɔ. Ebe mikpɔ mikpɔ Mawu ƒe amenuvevea seɖoƒe mele esi o. Mawu ƒe amenuvevea mevɔna o. Mawu ƒe amenuvevea metiana ame me o, mekpɔna ame ŋkume o. Ebe Mawu ƒe amenuvevea womate ŋu adzidzi o. Esɔgbɔ, esɔgbɔ le esi wòsɔgbɔ ta. Ebe de ŋugble tso ŋutinye bena nenye be nye Mawu ƒe amenuvevea te ŋu su asinye la, egɔme be wò tsã ate ŋu asu asiwò. Mele nu ƒom na ame aɖe le to dzi la, mebe egbea meka fi yi nètso o, meka nu yi nèwɔ kpɔ va yi o, meka ale yi ke nètsɔ ɖokuiwò sɔ de eme o. Ɖomahi asiwòwo, afɔwo, wò ŋutilã katã meƒo ɖi eye Abosam ate ŋu ato asi wò ya dzi bena Adam ƒe dzɔdzɔmea, Adam ƒe nuwɔna le wò ya dzi o. Vɔa ebe amenuveve va ɖo na wò. O amenuvevea va ɖo na wò. Eva ɖo na ŋtsã, eva ɖo na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Gblɔ be amenuveve wòe zɔ. Gblɔ be Mawu ƒe amenuveve dza na wò. Nèdo dza na Mawu ƒe amenuvevea le agbo me. Ɖeɖekpɔkpɔ asu asiwò. Ebe nye si nye nye ame si nye busunyagblɔla kple yometsila kpakple vlodola tsã ke wokpɔ nublanui nam. Ame ɖeka pɛ, ame ɖeka pɛ koe li mabu fɔe o. Enye busunyagblɔla, enye yometsila, ele tsi ame nyuiwo yome eye Mawu ƒe ame yi ko ame yiwo mate ŋu awɔ nu nyuiwo oa, enye ame amedzula eye enye egblẽ enye afɔkunu na amegbetɔ ƒomea eye ye enye afɔkunu egblẽna nu le amewo ŋuti eye ewuna amewo eye etsitre ɖe Yudatɔwo, axɔsetɔwo ŋuti eye etsitre ɖe trɔ̃subɔla yiwo trɔ dzime, etsitre ɖe ame sia ame ŋuti. Vɔa egblɔ bena kpɔe ɖa ebe gake la ebe ke ke ewòe ya nènɔ emɔ miesu bena miesusu bena woabu fɔm miesusu bena ɖe woadrɔ̃ ʋɔnu miesusu bena ɖe woagbe nye nye ƒe nya gbɔ miesusu be nyea nyemakpɔ dzidzɔ nyea nyemakpɔ dziƒo ƒe mɔkpɔkpɔ gake egblɔ bena ke me wokpɔ nublanui nam elabena mewɔe le nu manyamanya me. Mina míakpɔ kpukpui wui enelia kpukpui wui enelia egblɔ bena ke mía Aƒetɔ ƒe amenuveve sɔgbɔ geɖe ŋutɔ le xɔse me kple lɔlɔ̃ me. Míaƒe Mawu ƒe amenuveve sɔgbɔ geɖe ŋutɔ. Amenuvevea, leke maɖe esia gɔme na mi? Enu yi gblɔm wolea, ye nye be e ekeke abe atsiaƒu ene eye wòde to abe atsiaƒu ene eye nenye be nège ɖe eƒu atsiaƒu ma mea, atsɔ dziwò eye Mawu ƒe amenuvevea esɔgbɔ. gbɔ eye wokeke wode to ale gbegbe eye wogblɔ be nenye be nèsɔ ɖokuiwò ƒo ɖe Mawu ƒe amenuvevea mea, amenuvevea atsɔ dziwò eye amenuvevea ale tsi na wò, aklɔ ŋutiwò keŋkeŋ. Enu yiwo nèwɔ kpɔ amenuvevea aklɔe ɖa le ŋutiwò. Mexɔ se be nàgblɔ amen. Ebe ma míaƒe Aƒetɔa ƒe amenuvevea esɔ gbɔ geɖe nam. Azɔ Paulo ne le gblɔ be esɔ gbɔ ɖe mesu oa? Paulo be ao, ele be magasɔ nyati ɖe sɔ kpe ɖe ŋuti. Ebe esɔ gbɔ geɖe, esɔ gbɔ geɖe ŋutɔ le xɔse kple lɔlɔ̃ me si le Kristo Yesu me la me. Mina míakpɔ kpukpui atɔ̃lia. Nyateƒenya wònye eye wòdze be woaxɔe keŋ. Ebe nyateƒenya wònye, nyateƒenya ye wònye. Ne Yudatɔwo ƒe nuŋlɔlawo ne be wogblɔ nya ya eye wogblɔ be eya nyateƒenya ye wònyea, ye gɔme nye bena enye enya gbɔgblɔ yi ke wo ele abe susu aɖe yi ke ame sia ame nye, ame sia ame nye bena eya ya la ele eteƒe. Eye nàte ŋu atsɔe yi teƒe ɖe kpekpe faa. Nàte ŋu agblɔe le amegbetɔ hasoso ɖe kpekpe gbɔ faa. Nàte ŋu agblɔe le afi sia afi. Enye enya yi ke le eteƒe eye ame sia ame ate ŋu aɖo kpe edzi nɔ bena ema ya ŋuti ame nye be nyateƒe ye. Ame sia ame yi ke se zi gbãtɔa agblɔ be nya ma ya nyateƒe wònye. Ame sia ame yi ke ade ŋugble tso eŋuti eye wòazãe ɖe eɖokui ŋutia agblɔ be esia ya menyae be nyateƒe nya ye wònye eye gɔ̃ hã dɔlawo woɖo kpe edzi bena esia nyateƒe nya ye wònye. Enye nyateƒe nya eye wòdze bena eye wòdze bena woaxɔe keŋ bena enu yi ke dze be woaxɔa ye gblɔm mele na wò. Enu yi ke dze be woasea ye gblɔm mele na wò bena Yesu Kristo, Yesu va xexea me nuvɔ̃wɔlawo ɖe ge. Yesu Kristo, Kristo Yesu va xexea me nuvɔ̃wɔlawo ɖe ge. Kristo Yesu va xexea me. Eva míaƒe xexea me eye wòge ɖe xexewòa me. Yesu ge ɖe kɔtawòa me. Yesu ge ɖe miaƒe nutoa me eye Yesu dzi be yeawɔ nu ɖeka pɛ ko. Enu yi wòdzi be yeawɔ ye be wòaɖe nuvɔ̃wɔlawo. Ɖo ŋku edzi, nyati aɖe ame. Aɖe amea nye be eva xɔ na amea. Aɖe amea egɔme be nètrɔ amea ƒe agbe. Le ɖe amea egɔme bena le tu ka amea, nède le gba kɔsɔkɔsɔwo, le na vovo amea eye nèwɔ amea ezu ame yeye, nyɔnu yeye, ŋutsu yeye. Yesu Kristo eva xexea me bena wòaɖe nuvɔ̃lawo eye wògblɔ be ame siwo dome ame siwo dome menye gãtɔ le ebe nu vɔ̃ lɔ katã le xexea me ne woƒo tewo katã eye nye me va doa ebe nu vɔ̃ lɔ katã la gblɔ be wò ya va yi ŋgɔ míaƒe aƒetɔe nènye wò ya va nɔ ŋgɔ ebe nu vɔ̃ la gbãtɔ ye nye menye ebe busunyagblɔla gbãtɔ ye menye yometila gbãtɔ ye menye amedzula ame yometila gãtɔ ye menye na nu vɔ̃ lawo kple Yudatɔwo fiẽsi ya meka nu yi ke nèwɔ o lo Yesu aɖe wò sia Yesu atsɔe ke wò Yesu aɖe wò le nu ma me Yesu atrɔ agbe wò mina míakpɔ kpukpui adelia le kpukpui adelia ke esia ŋuti wokpɔ nublanui nam bena Yesu Kristo naɖe yeƒe dzigbɔɖi ble wokpɔ nublanui nam nyati ve ɖe le me dzi be maɖe egɔme na mi maɖe egɔme na mi ebe ne wò ŋutɔ nèle ʋli nèle dzagbagba le ɖokuiwò si eye nèle hlɔ̃ le ɖokuiwò si eye nèva yi ɖo ɖoƒe ɖe ɖe nèva yi ɖo teƒe ma nàgblɔ bena o medze agbagba o mesrɔ̃ nu eye menɔ zã dzi medo vevie eye mehlɔ̃ ale gbegbe mewɔ tɔnye sinua mikpɔ nu yi ke su asinye azɔa me eme nyɔ nam mede teƒe nya esu asinye esu asinye Esu asinyea, menye be wò agbagbadzedze ye o lo, menye be wò xɔxlɔ̃ ye o lo, menye be ɖeko wò ya nàdo asi ɖa eye nu yiwo katã nèhiã la atsɔe na wò. Eye ne nèdo asi ɖa wotsɔe na wòa, magblɔ be a mewɔe, nye ŋutɔ mexlɔ̃ medze agbagba ao. Menye be nenema ye o, wotsɔe na wò ye. Menye be ɖe wò ŋutɔ wòe de teƒe ma o lo, vɔa wotsɔe na wò. Ɖeɖekpɔkpɔ ɖe, wò ŋutɔ mate ŋu awɔ dɔ axɔe o lo. Ɖeɖekpɔkpɔa ekɔkɔ ale gbegbe, egoglo, ekeke ale gbegbe vɔa wò ŋutɔ mate ŋu awɔe le ɖokuiwò si asu asu asi o. Ɖeko nàva abe nubiala ene eye nàdo wò asi gbɔloa ɖo ɖa, nàdo xɔse ƒe asi ɖo ɖa eye nàgblɔ bena ɖe mexɔe. Esu asinye. Ame yiwo le agbagba dzem le ɖokui si, ame yiwo le hlɔ̃, ame yiwo le zã woƒe nusia mate ŋu asu wo si gbeɖe o elabena wo ŋutɔ le dze agbagba bena yewoaɖe afi ma vɔ womete ŋu aɖe o. Vɔ gake la, naneke mele asinye me o. Metsɔ naneke ɖe asi vɔ o. Asi gbalo ye meva atisoga la te eye esu asinye. Eye Paulo gblɔ bena, ke esia ŋuti wokpɔ nublanui nam bena Yesu Kristo naɖe yeƒe dzigbɔɖi blewu katã afia le menye gbã. Yesu Kristo naɖe yeƒe dzigbɔɖi blewu katã afia le menye gbã. Nukpɔa? Ame yiwo wɔ nu vɔ̃ hama metso dziƒo va gbãna wo zi ɖeka o. Mikpɔa, ame aɖewo li wola gblɔ bena o míawo míenɔ nu vɔ̃ wɔm, míenɔ nu gbegblẽ wɔm, awɔe le afi ya, va yi wɔe le afi ya tsã, va yi wɔ le afi ya. Ye mi le kpɔ mɔ bena ɖe Mawu ma la sɔ yeƒe hama azi asinye dzi awu ma. Mawu mele nenema o. Mawu mele nenema o. Mawu yeƒe dzigbɔɖo blewu. Ele nɔ te kpɔ o ye. Ele nɔ te kpɔ kaka va na fiẽsi ya. Eye Mawu do dzi blewu bena enu yiwo katã nèwɔ kpɔ ɖe. Ebena ɖe ebe nu meti kɔ na ye o. Ya yele lala kpɔ kokoko. Yele kpɔ mɔ na wò eye egbɔ dzi ɖi blewu na wò. Egbɔ dzi ɖi blewu bena ɖe ebe yeatrɔ wò agbe eye yeatsɔe ake wò eye ne tsi kɔ na wò vɔa nàgblɔ be aƒetɔ emɔ ya nu gbegblẽ wɔwɔ ya tsi kɔ nam medzi be nàtsɔe ake elabena Mawu gbɔ dzi ɖi blewu eƒe dzigbɔɖi blewu katã afia le menye gbã bena wòanye kpɔɖenu na ame siwo katã le edzi xɔ ge ase. Esia nye mɔnukpɔkpɔ na wò le fiẽsi ya le le vava ge gblɔ be meva eye Mawu ƒe amenuveve aɖe gbɔ le afi ma fiẽsi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ dɔwɔwɔwo dɔwɔwɔwo ta wuiatɔ̃ dɔwɔwɔwo ta wuiatɔ̃ kpukpui ɖeke. Medzi be nawɔ naɖe le afi ma gake míexɔe se míexɔe se bena to míaƒetɔ Yesu Kristo ke boŋ to aƒetɔ Yesu ƒe amenuveve amenuveve yi ke medona kpo nu o abe ŋusẽ yi ke medona kpo nu o. Afi ya Petro enɔ nu ƒom ebe míawo ya míexɔe se bena to aƒetɔ Yesu ƒe amenuveve me la míexɔe se bena míakpɔ xɔxɔ abe woamawo ke ene. Mí Yudatɔwo xɔxɔ yi ke su mía sia asu trɔ̃subɔlawo tsã si. Etsi ma yi ke le sralɛ ɖe teƒe sia teƒe. Afrikatɔwo wonɔna tsia, Asiatɔwo tsã wonɔna tsi ma eye Amerikatɔwo hã wonɔna tsi ma. Ablotsitɔwo tsã woate ŋu ano tsi. Ame sia ame, ame sia ame. Menye bena nase egɔme nenye bena míezã e e e e pɔmpi pɔmpi yi ke kuna tsia tso teƒe ɖe kaka vana mía gbɔ eye nenye be etsia enu yi ke amewo wɔna meƒo ɖi tsia oa, enu yiwo amewo sɔ ƒuna gbe ɖe tsia me ne be tsia meƒo ɖi tso dzɔtsoƒe oa, etsia ele kɔkɔe ɖe eye ato pɔmpia me kaka ava eye aɖi kɔ na mí. Nenema ke Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe amenuveve ekeke abe atsiaƒu ene eye wòde to abe eƒutsotso ene eye amenuveve ma ele gbesɔsɔ kaka va na esime ye Amegbetɔwo wotsɔ woƒe susu sɔ ɖo Mawu ƒe amenuveve ma dzi eye woɖe wo ŋutɔwo ƒe gɔmesese sɔ da ɖe eye woɖe asi wo ŋutɔwo ƒe seselelãme sɔ da ɖe eye woɖo dzi ɖe Mawu ƒe amenuvevea dzi. Ame ɖewo susui bena yewoaxe fe le eta ye bena o leke woate ŋu ava xɔ amenuveve agbãdzo nenema o bena woɖo la xe fe le eta ana naɖe le eta vɔa Mawu ƒe amenuvevea masɔ naɖeke sɔ kpe ɖe eŋuti o. Masɔ amegbetɔ ƒe nugbledede kpe ɖe eŋuti o. Mawu ƒe amenuveve ma ye gbɔna na wò le fiẽ sia. Ele yi na Yudatɔwo, ele yi na trɔ̃subɔlawo, ele yi na amegbetɔ ƒomea, ame yiwo do tso Abraham me zi ɖeka alo alo ame yiwo wotsɔ wole ego bubu me le Abraham ƒe ƒomea ƒe axadzi. Wo katã woakpɔ ɖeɖe to Mawu ƒe amenuvevea me. Ne míexɔe si to Aƒetɔ Yesu ƒe amenuvevea me la, míakpɔ ɖeɖe abe woamawo ke ene. Eye fiẽ sia xɔxɔ va ɖo na wò. Fiẽ sia gaɖeɖe va ɖo. Fiẽ sia vovokpɔkpɔ va ɖo. Fiẽ sia ga gaɖeɖe va ɖo. Amenuvevea ƒe agbɔsɔsɔ tɔwò gomea esɔ asiwò loo. Mebe tɔwò gomea sɔ asiwò. Ewòe le to dzia, tɔwò gomea sɔ asiwò. Mawu ƒe amenuveve ƒe agbɔsɔsɔ meka fi ke nèle o, meka fi ke nu yi ke nèwɔ kpɔ o. Mawu ƒe amenuveve ma atsɔ dziwò. Amenuvevea aɖe wò. Amenuvevea atsɔe ke wò. Amenuvevea atu ka wò. Gblɔ be nye. Gblɔ be nye. Amenuvevea atu kam. Eye mègadze agbagba le ɖokuiwò si o loo, ɖeko nàdo asi ɖa eye Mawu atsɔe na wò faa. Mina míakpɔ enu velia. Enu velia ye nye nukpɔkpɔ nyuie, ŋusẽ nyuie asu asiwò to Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe amenuvevea dzi. Mawu ƒe amenuvevea egɔme be ɖea, lele kpɔ naɖe eye nèbe o leke nu ya ate ŋu ava eme o. Ao enu ya ewɔ mo ya nam. Enu ya elilim ɖo. Nyeme nyemedzi be mazã nyati me. Ya ɖo ya ame aɖea enua wɔ mo ya nɛ ta egblɔna be be enua ewɔ mo ya nɛ. Enye dzidzɔ ƒe nya ɖe. Enu yi gblɔm wòlea bena ɖe ewɔ mo ya na ye. Amenuvevea awɔ ŋdãdo ɖe le agbo me. Dziƒo aʋu ɖe dziwò eye nàgblɔ be o enyea le amewo katã domea o eya wɔ mo ya eya eda nu na ame ŋdãdonu ye eye wò ŋutɔ mabui ɖe ɖokuiwò ŋuti o loo eye wò ŋutɔ nàgblɔ be nyemesusui gɔ̃ hã o loo nyemesɔe bena ɖe atsɔe kem o eye mebe o leke wòate ŋu awɔe o awɔ mo ya na wò Mawu atsɔe ke wò. Wò ŋutɔ nèle susui be aƒelika wòa Mawu mate ŋu atsɔe ke ya o. Eye gɔ̃ hã pastɔwo le tsɔtsiwo mea agblɔ be a eya ya lɔlɔ̃ ye eye malɔ̃ ame sia ame. Vɔa wò ya ne nènye ame vloe ale gbegbe ta ebe yɔ amewo gbe wò. eye elabena wokpɔe be ne wò ya nègaɖe didiƒe le nu vlo wɔwɔa me eye amegbetɔ ŋutsu alo nyɔnu ate ŋu akpɔe kaka be ya mate ŋu atsɔe ke o vɔa Mawu ya atsɔe ke o. Mexɔ se be nàgblɔ amen gã aɖe enu yi ke tsɛtsi alo hamea alo amegbetɔwo agblɔ be yewomate ŋu atsɔe ke oa awɔ mo ya na wò bena Mawu atsɔe ke wò le fiẽ sia. Gɔ̃ hã tsɔtsɔkea yi ke amegbetɔ tsɔ kena ne be amegbetɔ tsɔ ke woa enu yi ke wotsɔ wɔna be yoyoyo ne le kuku ɖem alo yoyo le be eye yese veve alo yoyo vɔa naɖe li womate ŋu awɔ womate ŋu agana wò ŋusẽ womate ŋu ana wò ŋusẽ bena magayi ava wɔ nu ma ke o womate ŋu anɔ te le migba kple tetekpɔa dome bena tetekpɔ ma magava dziwò ke o zi gbãtɔa Mawu ƒe amenuveve ava na agba kple ŋusẽ. Mawu ƒe amenuveve ava na agba kple gɔmesese nyuietɔ. Mawu ƒe amenuveve ava na agba kple ŋusẽ bena amenuveve asu asiwò, ŋusẽ asu asiwò bena Mawu ƒe lɔlɔ̃ yi ke medona kpo nua age ɖe agbewò me. Le agbo mea, Mawu ƒe ŋusẽa mado kpo nu o. Mawu ƒe amenuvevea mado kpo nu o. Eye Mawu ana wò nukpɔkpɔ nyuietɔ. Mawu aʋu ŋku na ŋkuagbãtɔwo eye ŋusẽ nyuietɔ age ɖe lãwò me. Nenye be nègbɔdzɔ sã eye gbɔdzɔgbɔdzɔ le lãme na wò nèkpli bɔ da ɖea, ŋusẽ age ɖe lãwò me le fiẽsi ya eye tso fiẽsi ya dzia, natsi tre eye nazɔ azɔli le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nukpɔkpɔ nyuie kple ŋusẽ nyuie to Mawu ƒe amenuveve yi ke wɔna moyanuwo me. Mina míakpɔ Marko tawo maxlẽ tso kpukpui tawo kpukpui blane vɔ adelia. Wova ɖo Yerixo eye wova Yerixo eye esi wòdo go tso Yerixo kple yeƒe nusrɔ̃lawo kple ameha gã la, Bartimeo, Timeo vi si nye nubiala ŋkuagbãtɔ la bɔbɔ nɔ anyi ɖe mɔto. Kpukpui blane vɔ adrelia kpɔe ɖa kpɔe le kpukpui blane vɔ adrelia me eye esi wose bena Yesu Nazaretetɔ lae la, esi wose be Yesu Nazaretetɔ lae la, meke nye Yesu Nazaretetɔ o. Mawu vi lae ye nye xexea ƒe ɖela. Ame yi megbe na ame aɖeke gbeɖe o. Kesinɔtɔwo ya, ŋusẽtɔwo ya, bubumewo ya, ame sia ame yi ke xɔ Yesu Kristo dzi se. Yesu mekpɔna meɖe ame aɖeke ɖe vo o. Míle nu ƒom tso amenuvela, nublanuikpɔla gãtɔ yi ke hena ɖoŋuti vana na ame sia ame le anyigba ya dzi. Yeƒe nya gblɔm wole na mí eye Yesu ma meɖena ame le ame me o, metsiana ame o, mekpɔna ame ŋkume o. Ame aɖeke mele abe Yesu ene tso xexea ƒe gɔmedzedze kaka va na egbea. Ame aɖeke mele abe Yesu ene o. Ese be Yesu ye va yina eye wòdɔ ɣlidodo eye wòdo ɣli gblɔ bena, Yesu Dawid vi la kpɔ nye nublanui. Nɔte magaɖo ŋku nya ya dzi na wò ke nyati vee. Nublanuikpɔkpɔ kpakple dzena. Ne míele nu ƒom tso sukudede ŋutia, mede suku o. Ne be míeƒo nu ƒo tsɔ ku ɖo bubume ŋuti be ŋusẽ le asiwò, bena nutete le asiwò, nu ma mele esi o, dze aɖeke mele esi o. Ne be míele nu ƒom tso ekatsatsa kpakple amewo ye kpo amea la gblɔ be o medze si ame aleke, medze si bubume ame leke, ame kpekpe aleke le asinye, ame ya nye bubume ɖe le asinye le dugã me nam. Ame ma na ame ɖeke mele esi nenema o. Dze naɖeke mele esi o. Dze naɖeke mele esi o. Eye le fi Yesu Kristo eɖi tso dziƒo eye ega mehena Yesu o. Eye xexe ya me nuwo mewɔna naneke na Yesu o elabe eye wɔ xexea godo. Ame yi ke wɔ xexea godoa ɖe ekpe kakɛ ɖe le afi ɖe va ɖina ɖe nɛa eye le ema ŋutia naneke meli yi ke wò ya nàtsɔ va be aha Yesu kpɔm ɖa kpɔm ɖa mesɔ nu ya va be masɔ eh, kotokuwo ya kotoku ma mewɔ naneke na Yesu o abena yekpɔ dɔla alo nka nu ma ɖeke mewɔ naneke na Yesu o me ɖe ne do ɣli gblɔ be nublanuikpɔkpɔ gblɔ be nublanuikpɔkpɔ eye nu ma tutu asu asiwò le fiasi ya menye be dze na yɔ lo vɔa nublanuikpɔkpɔ ye eye aƒetɔa ƒe nublanuikpɔkpɔ tso mavɔ me ɖe mavɔ me nublanuikpɔkpɔ ma gbɔna agbo me eye ne le nɔ anyi le kaka aƒea me ɖa ele be o nyea tsɔtsi ɖe le asinye tsɔtsitɔe menye tsɔtsitɔe menye nyea wode si ta nam eye wo mexɔ confirmation eye mexɔ communion meyi ɖe Yerusalem meva nɔ Yɔdan me tsi vi ɖe eye mewɔ esia kple keme eye gɔ hã wo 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 wonam woma wonam woma be ah menye be nya ma gblɔ mi lo ema wò ya le le nu ƒom so dzena ŋutie dzena dzena. Ne le va Yesu gbɔ ɖe, enu yi nàte ŋu abia abe apostolo Paulo enea, enye apostolo gã lo, vɔa meƒo nu tso dzena ŋuti o, meƒo nu ƒo tso ye ŋutɔ ƒe agbagbadzedze ŋuti o, vɔa nublanuikpɔkpɔ, Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ ade gbɔ le afi ke nèle. Nublanuikpɔkpɔ akpɔ adi wò, aka asi ŋuti wò. Ame nublanuikpɔkpɔa aɖe ga wò. Ebe Yesu, wò Dawid vi la, kpɔ nye nublanui. Kpɔ kpukpui blane vɔ enyilia, kpukpui blane vɔ enyilia eye ame geɖewo blu ɖe ta bena wòazi ɖoɖoe. Zi ɖoɖoe. Zi ɖo, mikpɔ, a, ele gblɔ be ame aɖewo li ɖe, wo ŋutɔwo la, ŋutifafa mele wo si o. Womedi be ame aɖe tsã nekpɔ ŋutifafa o. Ebe a, woale bia ŋutifafa, ŋutifafa ƒe fia. Enu yi ke dim nèlea, woawo mele dim o. Ame ɖewo mele di tsɔtsɔke o. Ne wò ya nèle bia tsɔtsɔke kpakple ŋutifafa kple dzidzɔkpɔkpɔ agbe mavɔa, mele wo si o. Yi ke wò ya nèdi be nesu ye sia, woadi be wònezi ɖoɖoe. Ame ɖewo lia, gaɖeɖe mele wo si o. Vɔa wò ya nèle di gaɖeɖe eye ne le Yesu biam egbe, Yesu Kristo atsɔ gaɖeɖe ma kple dɔyɔyɔ ma sɔ na wò. Mele ame mawo si o eye womele dzi bena ame aɖe tsã nekpɔe o. Wole agblɔ be zi ɖoɖoe. Wobe kpɔ zi ɖoɖoe. Nu ka ta nèle nublanuikpɔkpɔ biam o? Nu ka ta nèle biam o? Wò ya medze o ɖe. Wò ya mate ŋu asu asiwò. Wò ya medze agbagba be nu ma nesu asiwò o. Ame aɖeke manya nu wò fiẽsi o. Amen. Na magblɔ nya ɣaɣla ɖe na wò. Agblɔ Satana ye nye Abosam. Ya ebu dziƒo gbidigbidi elabena enɔ afi ma tsã eye enye dɔla eye eva dze aglã ɖe Mawu ŋuti eye wòsɔ dɔlawo ƒe akpa ɖe kpe ɖe eɖokui ŋuti le aglãdzedze me. Yewo nye fifia zo mavɔ yewo dzra ɖo ɖi na Satana kple yeƒe dɔlawo. Eye ne le kpɔ amegbetɔ yi ke Yesu Kristo va be yeakɔkɔ amegbetɔ tso anyigba dzi ayi ɖe dziƒo eye amegbetɔ sia amegbetɔ yi ke ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ la akpɔ ɖeɖe. Yeƒe ŋkɔ woaŋlɔe le agbegbalẽa me le dziƒo eye Satana le gblɔ be, a afi nyea nyemagate ŋu atrɔ yi oa. Mikpɔ amegbetɔ dahe ma, mikpɔ amegbetɔ gbalogbalo ma, mikpɔ ŋutsuvi ma, nyɔnuvi ma, ya la va yi dziƒoa gbeɖe mayi kpɔ o. Enu ma ŋuti ye Abosam ŋutɔ ato yeƒe gbɔgbɔ vɔ̃wo dzi, ato amegbetɔ yiwo wɔna dɔ nɛ dzi agblɔ be gblɔ na ame mawo yi ke dzi be yewoayi dziƒo be nezi ɖoɖoe. Ame ŋusẽtɔwo li yi ke wòzãna, bubumewo li yi ke wòzãna eye nyɔnuwo, ŋutsuwo le esi yi ke wodze si le amegbetɔwo dome eye woazã ame, ezãna ame mawo tɔgbe agblɔ bena zi ɖoɖoe, zi ɖoɖoe. Menye be amegbetɔ mawo ye o loo, Satana ye le wo zãm. Satana yi ke mate ŋu ayi dziƒo oa, ye le zã ame mawo be wò ya nazi ɖoɖoe, vɔ wò ya mazi ɖoɖoe o. Ne Aƒetɔa egblɔ be kɔ asiwò yi dzi eye ne le dzi be Yesu nenye yeƒe Aƒetɔ kpakple yeƒe Ɖela, yenye nukɔ ɖeka pɛ yi ke ate ŋu aɖe wò eye ame aɖewo li wola va aɖe kpa ɖe susu me be mègawɔe egbea o elabena ye ŋutɔ mele afi ma yim o ta eʋãna nu ame yiwo dzi be wòayi ɖe teƒe ma. Kpɔ nyea dziƒo yim mele. Gblɔ be dziƒo yim nyea mele. Eye Satana ma mana nasi ɖoɖoe o. Ah, mele nya ɖe gblɔm na ame ɖea? Meka mele nya ya gblɔm na hã nade dziƒo godogodo. Nublanuikpɔkpɔ ava na wò. Eye esi wogblɔ nya nɛ bena zi ɖoɖoea, fifi wobe ke egado ɣli geɖe wu tsãtɔ bena, Dawid vi la, kpɔ nye nublanui. Mikpɔ kpukpui 49. Kpukpui 49 tete Yesu tɔ ɖe tsitre gblɔ bena, Miyɔe ɖa. Eye esi woyɔ ŋkuagbãtɔ la la, wogblɔ nɛ bena, Na wò dzi nadze eme, tsitre, ele yɔ wò. Eye meva be magblɔe na wò fiẽ sia be, Na wò dzi nedze eme, edzi nedzɔ sea. Kpɔ dzidzɔ, Yesu le yɔ wò. Yesu dzaka asi ŋuti o. Yesu atsɔ nu vɔ̃wo ke wò. Eye egblɔ le kpukpui blatɔ̃lia me, kpukpui blatɔ̃lia me wogblɔ bena, ke esi wòɖe yeƒe awu ƒu gbe la, etso hiã va Yesu gbɔ. Mikpɔa, mikpɔa, menyi be ɖe ame aɖe ne ne me meyi ɖe me mege ɖe woƒe susu me o. Womate ŋu aɖe woƒe nuwɔnawo gɔme. Mikpɔ aya ɖo yi míedrɔ̃na ʋɔnu amewo elabena míedrɔ̃na ʋɔnu woƒe nuwɔnawo. Nu ka ŋuti wole tsitre nenema o? Nu ka ŋuti wodze klo nenema o? Nu ka ŋuti wonɔ anyi nenema o? Nu ka ŋuti ɖeka le do ɣli nenema o? Ye míedrɔ̃na ʋɔnu amewo elabena mímele wo me o. Mímenya nu ka tutu le wɔm o. Ne ɖe míenya nu yi wɔm wole tututu ɖe, mímabu fɔ ame aɖeke o. Ne míenya ale yi ke wole nua susumee, ne míenya ale yi ke wosɔ mɔa ye la, mímadrɔ̃ ʋɔnu ame aɖeke o alo mímahe nya ɖe ame aɖeke ŋuti o. Wò ya màhe nya ɖe ame aɖeke ŋuti ko o. Màgahe nya ɖe ame aɖeke ŋuti ko o. Màgadrɔ̃ ʋɔnu ame aɖeke ke o. Gblɔ bena ɖe nye magadrɔ̃ ʋɔnu ame aɖeke o. Ke madzɔ bia se bena ɖe tso fifia ɖe Yesu ɖe eyɔ wò ye meɖewo gblɔ be ɖe awua ƒu gbe o ɖe. Enu yi Yesu gblɔ ɖe ye be ɖe Yesu be miyɔe vɛ mina ne wòava gbɔnye. Fifia ɖe nu ka ŋuti nèle nu ma wɔm o? Ɛ aɖe fia be wòe nye subɔlawoa? Eye le ɖe awua sɔ ƒu gbea la gblɔ be awo mesubɔsubɔ ƒe nuwɔna aɖeke ye o. Ebe gblɔe na ame azɔ awu ma ɖe nuku gbagbãtɔwo ɖe woƒe nudodo li ale yi ke wodona nenema ke ne le kpɔ ame aɖe mɔzɔla ɖe ne le kpɔe ye ame ale yi ke wòzɔ gbɔna zi ɖeka awu yi ke le amea ŋutia eɖenɛ fiana zi ɖeka bena ame ya lekea enu ya leke wòwɔna eye nuku agbatɔ le ɣeyiɣi ma me ɖe woƒe nudodo le wo ŋuti tɔxɛ ɖe ale gbegbe bena ame sia ame ke ado go wo akpɔ wo la abe ame ya ŋku agbatɔ ye mina mɔe ne wòava yi ame ya ŋku agbatɔ ye mi gblɔ nɛ bena ʋe ɖe le ŋkɔ nɛ elabena mate ŋu akpɔ nu o eye ŋutsu ya esi wogblɔ be Yesu le yɔ wò sia ebe a nublanuikpɔkpɔe ma va ɖo nam eye wòtsã nublanuikpɔkpɔ va ɖo na wò egblɔ be a nukpɔkpɔ va ɖo nam vɔ eya ebe tsã ya yenye nukpɔ enumakpɔla vɔa Yesu yi ke ʋuna ŋku ŋku na ŋku agbatɔwoa ye le yɔ ye ame yi ke yɔna dɔdɔnɔwoa ye le yɔ wò ame yi ke wɔna nukunua ye le yɔ wò ebe nukunuwɔla gbɔ yim le ebe ɖe ame yi ke aʋu nye ŋkuwo na ma ye gbɔ yim le ye ŋuti nuku gbagbã ƒe awua nu awu ma yi ke le ŋutinye yi ke le ɖe fia be menye nuku agbatɔa nye magahiã awu ma ke o awu ma yi ke ɖo nuku agbã ƒe ŋkɔ ɖe ŋutinyea meɖe ƒu gbe nu ma ŋuti wòɖe ƒu gbe eɖe ƒu gbe eye wòtsi tre eye wòva Yesu gbɔ eka ɖe edzi abe ale ke wòtsã neka ɖe edzi fiẽ si ya nublanuikpɔkpɔ va ɖo na wò dɔyɔyɔ va ɖo na wò gaɖeɖe va ɖo na wò eye wò ŋusẽa ŋusẽ va ɖo na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ blatɔ̃ vɔ ɖekɛlia eye Yesu xɔ edzi gblɔ nɛ bena nu ka dim nèle be mawɔ na wòa? Nu ka dim nèle o? Nèle bia nublanuikpɔkpɔ nublanuikpɔkpɔa ekeke nublanuikpɔkpɔ na wò luʋɔ na wò gbɔgbɔ nublanuikpɔkpɔ na wò ŋutilã nublanuikpɔkpɔ na dɔléle ɖe kpekpe ehiã sia hiã yi ke le agbo mea nublanuikpɔkpɔ va ɖo vɔ fifia gblɔe nam agbewo ƒe go ka me nèle di nublanuikpɔkpɔa lo tsɔtsɔke ƒe nublanuikpɔkpɔ ya gblɔe nɛ nenye be vovokpɔkpɔ blibo ƒe nublanuikpɔkpɔ ya gblɔe nɛ nenye be dɔyɔyɔ ƒe nublanuikpɔkpɔ ya gblɔe nɛ fiẽsi ya fiẽsi wò ye eye ele wɔ ge na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me awɔe na wò eye nuku agbatɔa gblɔ nɛ bena aƒetɔ aƒetɔ ebe aƒetɔ meva ɖo kafi ne mava ava kpɔ wò egbe ne madze si wò egbea nye ŋutɔ nye susuwoe kplɔnam eye Nye dziku mebi dzi ɖe amegbetɔwo. Dziku ma ye kplɔnam. Mebi dzi ɖe amewo. Nu ke ŋuti nye anukuvi gbã na nye o. Nu ke ŋuti ame ma ya to ŋuti nye menam naneke o. Eye dziku ye kpatse ɖe dzinye. Dziku ye nye aƒetɔ ɖe dzinye tsã. Eye yeƒe sese ese le eɖokui me. Ebe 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 azɔa metrɔ aƒetɔ nyea. Aƒetɔ nyea ame yi ke ate ŋu aɖe ma ye nye aƒetɔ nye azɔ. Ame yi ke ate ŋu atsɔ nu vɔ̃ nyewo ke ma ye nye aƒetɔ nye azɔ. Ame yi ke ate ŋu aʋu ŋku gbagbã nyewo na ma ye nye aƒetɔ nye azɔ. Eyɔe be aƒetɔ. Ne be nàyɔe be aƒetɔ eye nàdo dzesi bena eku le tawò eye wòtsi tre tso ame kukuwo dome eye fofo dziƒovitɔ la wɔe aƒetɔ kple ɖela na xexea godoo eye nèxɔe be aƒetɔ ye wònye na ya fiasi ya nu vɔ̃ wòwa wotsɔe ke wò eye fɔ bubuwo woɖe wo dzo eye kuxi kpakple agbã yiwo katã le agbewo dzia woɖe wo dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ be aƒetɔ bena makpɔ nu. Kpukpui blatɔ̃ vɔ velia eye Yesu gblɔ nɛ bena heyi wò xɔse la ɖe wò. Wò xɔse la ɖe wò. Wò xɔse eke gba nyi xɔse ya ebe ekpɔ esime amea gblɔ megblɔ na mi vɔe amea ɖeka ka wòva ɖo Yesu gbɔa ekpɔtɔ nye nuku agbãtɔ vɔa esi wòva ɖo Yesu gbɔa enye bena Yesu Yesu enye me ke ʋuna ŋku na nuku agbãtɔwo ye ŋutie wòɖe yeƒe awua ƒu gbe enye awu ɖeɖe ƒu gbea enye enuwɔna yi ke le kplɔ be ɖe meyina aƒetɔ la gbɔ mewɔe enye agbenye ƒe aƒetɔ enye nɔnɔme yi ke le dzɔ ɖe dzinya ƒe aƒetɔ enye agbenɔnɔ nye ƒe aƒetɔ eye esi meyina egbɔ ta menyae be awɔ nukunu le agbenye me. Taɖodzinu ma ŋuti wòsɔ yeƒe awua ƒu gbe eye wòɖe yeƒe xɔsea sɔ fia to yeƒe nuwɔna me elabena xɔse dɔwɔwɔ manɔ ŋutia xɔse dɔwɔwɔ manɔ ŋutia enye xɔse kuku abe ale yi ke ŋutilã ɖe la nɔ anyi eye gbɔgbɔ manɔ eme ŋutilã makua nenema ke xɔse ne afɔɖeɖe mekpe ɖe ŋuti o xɔse ne enuwɔna mekpe ɖe ŋuti o xɔse ne naneke meɖee fia o bena nane meɖo kpe dzi bena ne xɔse o naneke mewɔ naneke ɖo kpe dzi oa enye xɔse kuku gake ŋutsu yaya la yeƒe xɔsea gbɔ agbe yeƒe xɔsea ewɔ dɔ eye egblɔ be wò xɔse la ɖe o eye enumake enumake la wòkpɔ nu ekpɔ nu mebe ɖe enumake la wòkpɔ nu azɔa ŋutsu ya ɖeko woʋu ŋku nɛ lo eye wòkpɔ Yesu eye wòkpɔ ameha la eye wòkpɔ Petro eye wòkpɔ Yesu ƒe nusrɔ̃lawo eye ne ekpɔ megbedomea akpɔ awu yi ke wòtsɔ ƒu gbea awua ti megbedome vɔa nenya efli mamlɛtɔa egblɔ bena eye wòdze eyome le mɔ la dzi megatrɔ yi ɖe yeƒe awu yi wòtsɔ ƒu gbea gbɔ o. Ne le va aƒetɔ Yesu gbɔ abe ale yi ke ne zɔ va egbɔ ɖe ah le va egbɔ ne le gblɔ be ah egbea Yesu atsɔ nu vɔ̃ nyewo kem Yesu aɖe siga le asinye me egbea atukpa ya yi ke meku ɖe ŋuti anɔ kpetesi kpetesi nu ma Yesu xɔ katã le asinye eye enu yiwo katã nye dzesi nu vɔ̃ la ƒe dzesi le ŋuti wa Yesu atsɔ aɖe wo ɖa le ŋutiwò eye tsɔtsɔke ava na wò ye wò ŋku aʋu azɔ eye agbe yeye asu asiwò awu yi nèɖe ƒu gbea magatrɔ yi gbɔ o ɖe nu vɔ̃ɖi yiwo nèwɔna tsã magakplɔ atrɔ yiwo gbɔ o vɔa nàdze Yesu yome le mɔa dzi le mɔ ka dzi o wò ŋutɔ nènya mɔ yi dzi Yesu zɔnae eye Yesu zɔ mɔ yina dziƒo ye dziƒo ƒe mɔ egblɔ be Yerusalem anyigba dzi ƒe Yerusalem li eye dziƒo ƒe Yerusalem li ebe dziƒo ye meɖi tso eye metrɔ yina fofonye gbɔ eye ŋutsua edze yome le mɔ la dzi wòe la kplɔe ɖo azɔ mebe wòe akplɔe ɖo azɔ ŋutsua exɔ yeƒe nukpɔkpɔ ɖomahi wò ya ŋku megbã na wò. Nu ka ke nye kuxiwoa, naxɔ wò dɔyɔyɔ, naxɔ wò gaɖeɖe, naxɔ wò nukunu. Amen. Mina na masɔ masɔ ame eve pɛ ko ame eve pɛ ko sɔ fia wò. Wole abe wò tsã ene eye nenema ke wotsã wonɔ. Ye wova eye woxɔ woƒe nukunuwo. Mekafu wò ŋutɔ. Mebe ɖe mekafu wò ŋutɔ elabena wò tsã naxɔ tɔwòa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame gbãtɔa ye nye aƒenɔ Happy. Happy. Ale yi ke aƒetɔa trɔ yeƒe agbe. Ye ŋutɔ ne gblɔe. Ye ŋutɔ ne gblɔe. Ye ŋutɔ ne gblɔe. Enu yi ke aƒetɔa wɔ le agbe mea gblɔe ne míase. My name is Happy. Yeƒe ŋkɔe enye Happy. So what happened to me Nu first, ka I edzɔ accept this GCK, ye nye be Global Crusade. GCK I accept le Jesus Christ as my personal Lord and Yesu Savior, yexɔ Yesu which I'm abe yeƒe following. aƒetɔ kple ɖela ene Thank God for that. eye yedze yome And the second one, ede I akpe was na Mawu le diagnosed with esia I ta. have a pregnancy, Enu so I went for velia hospital ye nye for be a test. yefɔ Okay, I fu have a ye yeyi ɖe kɔdzia the doctor was wobe telling me that alele ye le ye ŋuti fibroid fibrom le ye ŋuti ebe dɔkita le gblɔ So I bena was worried. alelea ado I was ƒoƒo na trusting ɖevia ƒe God for tsitsi. healing. Yexɔ Mawu Then dzi se daddy le mentioned my dɔyɔyɔ case. He ŋuti said, ye Pastor, during the pastor prayer, esi wonɔ gbe he dom said ɖa fibroid eyɔ yeƒe disappeared. Personally, I akpadzitɔa took to it and I eyɔe believed that bena God alele healed me. fibroma ne bu God did eye that for esi me. yese Then nya ma going yegblɔ be on o after Mawu yɔ that, dɔ I nam went for eye a Mawu test. se na ye So when I eye went for ema the test, megbea the yeyi trɔ yi ɖe doctor kɔadzi be now wone told do me ye that kpɔ mother eye there's no dɔkita fibroid. etrɔ I gblɔ nɛ be was like, a I don't aƒenɔ understand there's no fibroma fibroid. megali o lo You're the one that fibroma they ebu test me that there was eye fibroid. I say, okay, my God has done it for me. ebe So yeɖo fibroid ŋku ye dzi be ye ŋutɔ disappeared gblɔ nɛ and be I alele le ye ŋuti sã gbã really vɔa ye ŋutɔ gbatrɔ gblɔ ɖe ɖo so kpe dzi nɛ wonderful. bena alelea megali o egɔme bena God yebe bless a you, Daddy. Mawu se yeƒe Thank you. gbedodoɖa. Mawu ne yra wò pastor akpe na wò Mawu. Amen. Wotsa le le dzidzɔ kpɔ ge fie sia. Dzidzɔ, dzidzɔ, dzidzɔ anɔ agbo me. Aseyetsotso age ɖe agbo me fie sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fifia ame evelia ɖe li ye nye aƒetɔ John ye ye toa ye toa e e enye nɔnɔme de ga ɖe ŋutɔ vɔa nuwo trɔ enuwo trɔ ne mi na ne míase aƒetɔ John ne ɖi ɖase ne míase. John Onebu. I'll be having issue of pie. If I sit down, Ebe my ne body will be soaked. yena anyia I always put yeƒe Pampers. ŋutilã Every time, yeƒe if you no see tissue, you see Pampers with me. ebe vevesese le dzime My radio, I'm eye in my house yeʋu that day. yeƒe radio I'm hearing eye yenɔ preaching, mawunya preaching, sem preaching. pastor Our nɔ daddy mawunya gblɔm enɔ mawunya gblɔm Kumuyi preaching pastor the word of Kumuyi God. enɔ Mawu He ƒe mentioned nya that gblɔm anywhere you eye have egblɔ be problem, afi sia afi yi ke ne ɖo kuxiwoa le eye lay your nasɔ hand asi there. sɔ ɖo And kuxia I'm, dzi I, it's only lying down. I ebe can't sit as I ɖeko ye sit. mlɔ anyi da ɖe yemate ŋu anɔ Now anyi o that day I touch, eye gbe ma gbea yesɔ I prayed, asi I collect the ka blessing. yeƒe dzime My eye body move. yexɔ Say I yayra feel, I feel yeƒe like to poo. ŋutilã eʋlã So I now ran to the toilet. eye yeƒu du What I yi shit out is enu thick blood. godo So since that day till now, eye tso gbe ma gbe pie kaka go va away na from me. egbea Dr. Samuel vevesesea Ora edzo Idovi, ebe dɔkitɔ yeƒe dɔkita ele ɖo kpe dzi a yeƒe medical doctor. dɔkita yi ke wɔna radio The nɛ kpɔna case nuawo of leke nuawo lea ele ɖo kpe dzi ebena nɔvia medically, ƒe we call it akpadzia hemorrhoids. ebe And yeƒe you know, dɔlélea it's one of the it's a dangerous enye disease. It can actually dɔléle lead to death. So, afɔkutɔ so ɖe he ŋutɔ was healed vɔa without Mawu yɔ medication. dɔ nɛ menye be That's atike why ɖe yewo he's ŋlɔ a nɛ o medical eya consultant. ŋuti ye And I ye want to dɔkita give tsã God yele ɖo glory, kpe the dzi Alpha yedzi and be Omega, yeasɔ ŋutikɔkɔe sɔ na for keeping me Mawu yi alive ke nye since Alpha kple 1990. Omega I say be bless and ewɔe be honor be unto yetsi his agbe wonderful holy name wa and bless yetsi the agbe ministry ebe yeyi that God used kafu unto Mawu me. le More progress Mawu in ƒe the ame ministry, pastor more souls W will come. F Kumuyi ƒe subɔsubɔdɔ yi ke wɔm wolea ye kafu Mawu le yeƒe dɔa ta. Amen. As he connected with the Esi ye power wòtsaka gba just kple nu tonight, sia radio ye lo the time radio abe has ale ke come. wotsã ne radioa gbɔ nene Quickly now, fia si ya wotsã number three, wo yi ya va number ɖe three, azɔ ɖoƒe grateful etɔ̃lia ɖoƒe sonship etɔ̃lia through God's Assuring grace. Evinyenye Assuring grace. nublanuikpɔkpɔtɔ. People come, Mikpɔ they want to get kakaɖedzi something. amenuveve ame aɖe yi ke va ye kakaɖedzi le asi o mèganɔ gblɔ bena ɖe eye ne va Mawu gbɔ megblɔ be o asu asi nya alo la su ŋtsi asi nya alo masu asi nya o ao kakaɖedzi ne su asi o ao ava gbɔ nya alo ato ŋtsi nya ao kakaɖedzi ne nɔ asi o afi sia afi yi ke ne lea dziƒo kaɖedzi na wò bena Mawu ƒe amenuvevea enye ame sia ame tɔ. Mawu ƒe amenuveve ma ade gbɔwò fifi laa. Aƒetɔa akasi agbe wò ŋuti. Aƒetɔa atsɔ nu vɔ̃wo ke wò. Aƒetɔa atsɔ nu vɔ̃wo ke wò eye wòayɔ dɔ na wò. Kuxi ɖe kpekpe, dɔléle ɖe kpekpe le fiasi ya ne vo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ Yohanes kpɔe ɖa Yohanes tagbã kpukpui wuievelia ke ame geɖe ale si nu xɔe la ena wo ŋusẽ. As many as Ele míaƒe asi me ebe ame geɖe ale si nu xɔe menyi be menyi be wo woɖoe woxɔe woxɔe menyi be nenyi be menyi be nukukue wònye o. Woxɔ ame gbagbe amea ye ame yi ɖɔ fũu kple lɔlɔ ame yi ɖɔ fũu kple nublanuikpɔkpɔ eɖɔ fũu eyɔ fũu kple lɔlɔ na ame sia ame amenuveve na ame sia ame ame geɖe ale si nu xɔe la gave power. ena ŋusẽ wo Power ena ŋusẽ wo ŋusẽ yi ke mado kpo nu gbeɖe o tɔtete yi ke mado kpo nu gbeɖe o ena ŋusẽ wo be woazu mawuviwo to become bena woazu woazu ema nye trɔtrɔ yi ke vana me bena woatrɔ zu ema nye trɔtrɔ gã yi ke vana me enu yi ke menye tsã o ɖomahi nenye e, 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 woma ye wotsɔ ƒu gbe vɔ fifia atrɔ woma ma eye woma agbalẽ ma ate ma ɖe vi na ame eye tsã la menye mawuvi o vɔa nezu mawuvi ame siwo xɔe se ame siwo xɔ yeƒe ŋkɔ dzi se xɔ yeƒe ŋkɔ dzi se mina míakpɔ kpukpui wui adelia le kpukpui wui adelia elabena tso yeƒe agbɔsɔsɔ me la mí katã míexɔ amenuveve ɖe amenuveve dzi amen elabena tso yeƒe agbɔsɔsɔ me tso yeƒe agbɔsɔsɔ me yeƒe agbɔsɔsɔ me yeƒe amenuveve ƒe agbɔsɔsɔ me de nugblẽtse ŋuti mawu ƒe amenuveve yi ke ɖe ɖokui fia ame dahewo kesinɔtɔwo yeƒe amenuvevea ɖe ɖokui fia zaxewo yeƒe amenuvevea eɖe ɖokui fia amegbetɔ ƒomea nu vɔ̃ la gãtɔ kekeake eye azɔ ebe amenuveve ɖe amenuveve dzi amenuveve ɖe amenuveve dzi ɖeɖekpɔkpɔ to mɔ ƒe amenuveve me dɔyɔyɔ to mɔ ƒe amenuveve me gaɖeɖe to mɔ ƒe amenuveve me katutu vovokpɔkpɔ blibo to mawu ƒe amenuveve me amenuveve ɖe amenuveve dzi amenuveve ma ele gbɔwò le fiasi ya amenuveve ma ele lalawò nu fiasi ya eye amenuvevea ele nɔte kpɔ o kristo xefea vɔ mehiã be míawo míaga ahlɔ̃ adzagbagba bena ɖe ne su mía si awo menye be ɖe míadze agbagba le mía ɖokui si bena míawɔe be míadze awo vɔa yesu ya ewɔ ɖe sia ɖe vɔ eye ɖeɖekpɔkpɔ sɔgbe da ɖa na nu vɔ̃ la sia nu vɔ̃ la eye gaɖeɖe eli na ame sia ame ame yiwo te ɖe anyi ame yiwo tsi wo yome ame sia ame yi ayɔ aƒetɔa ƒe ŋkɔ la akpɔ ɖeɖe esu asi o your habit tonight. esu asi o fiasi ya And eyes míabɔbɔ ta eye míamia nuku mía and eyes closed. míabɔbɔ ta míamia nuku When I say eyes closed, ne mebe míamia when you close nukua your eyes, ne le mia you're nukua now all azɔ by yourself. ne You le cannot wò see ɖeka ne le mia anyone. nukua egɔme be ne Say, wò "Shut ɖeka up. pɛ ma ko Don't tsi do anyi that, don't do megale that." kpɔ ame ɖeke o All you have megale kpɔ now ame is ɖeke o your mind enu yi and ko your nèwɔ heart, fifia and you eye can ne mia take a nukua decision nele with nu that ƒom heart kpakple wò and with susu that mind. kpakple wò And then dzi you can open the eye inner nàte ŋu eye aʋu and say, ŋku "Jesus, ememetɔa you are now eye nàkpɔ my Yesu Lord." Azɔ nàgblɔ be Yesu woe nye Aƒetɔ nye. Nèdi be Yesu nenye yeƒe Aƒetɔ. Yesu neɖee ale gbegbe bena nu vɔ̃wo katã woakɔ wo dzo ayie. Teƒe sia teƒe yi ke nèle akɔ asi yi dzi eye nàgblɔ be Aƒetɔ Yesu nye nye si akpe na wò ya akpe na wò kaka Mawu neyra wò. Mawu neyra wò le aƒea me. Mawu neyra wò le teƒe yi ke nèle. Mawu neyra wò. Mawu ƒe tsɔtsɔke egbɔna na wò. Aƒetɔa ƒe xɔxɔ, yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ eva ɖo na wò eye nu vɔ̃ yiwo katã nèwɔ kpɔa, Mawu ƒe tsɔtsɔke asu asiwò eye nu nyuinyuinyui yiwo le xɔxɔa me la asu asiwò. Ŋutifafa vovo yi ke le ŋuti ɖeɖekpɔkpɔa mea asu asiwò pipi laa. Kɔ asi ma dzi, kɔ asi wa dzi. Afi sia afi ke nèle, nèle gbenye sem, nèle di tsɔtsɔke, nèle di ɖeɖekpɔkpɔ, nèle di be ŋutifafa nenɔ yeƒe susu me. Kɔ asiwò yi dzi eye nèkɔ asi yi dzi le taflatse tsitre, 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 tsitre eye míado gbe ɖa. Esime míado gbe ɖa vɔ ɖe, menye be ɖe seselelãme ƒe nya ye o loo, vɔ le wò ŋutɔ nàxɔe se, nàxɔe se, enu yi nèxɔe sea, awɔe na wò. Kɔ asiwò yi dzi, kɔ asiwò yi dzi, teƒe sia teƒe yi ke nèle. Nenye be radio dzie nèle, nèlé radio de l'evangile fifi la eye nèle nya ya sem eye nèle Zoom dzia alo nusemɔ vovovo yiwo zãm nèle nèle nya ya sema, afi sia afi yi ke nèle, kɔ asiwò yi dzi, nàkɔ asi yi dzi nàtsi tre, tsi tre, tsi tre eye Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ, Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ gbɔnɔ na wò fifi laa. Tsi tre eye nètsi tre gblɔ nya ɖe nɛ, gblɔ nya ɖe nɛ. Gblɔ nɛ be, Aƒetɔ, ve nunye dzro. Aƒetɔ, kpɔ nublanui nam. Nu vɔ̃ la ye menye. Mele dzi wò tsɔtsɔke. Mele dzi wò amenuveve. Akpe na wò, Aƒetɔ, elabena menyae be nèwɔe nam vɔ. Elabena Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔa metsia na ame me o. Meɖena ame ɖe vovo o. Nena ame ɖea, nena nye tsã. Aƒetɔ, mexɔe see. Mexɔ Yesu abe Aƒetɔ kple Ɖela nye ene. Mado gbe ɖa kpe ɖe ŋutiwò azɔ, Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míede akpe na wò elabena nublanuikpɔlae nènye, elabena wò ya nègbɔna dzi ɖi blewu le nɔ te le lala kaka va ɖo ɣeyiɣi sia eye nègblɔ be ame sia ame ke ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ la akpɔ ɖeɖe. Aƒetɔ, e, ame yiwo katã le teƒe ya, ame yiwo katã le egodo le afi ma, wokɔ woƒe asi dzi ye wole ɖe wo ɖokui fia bena Aƒetɔ míawo nye esi, míehiã wò amenuveve, wò nublanuikpɔkpɔ, Aƒetɔ ɖe wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Na be wò xɔxɔ ƒe dzidzɔkpɔkpɔ nege ɖe wo me eye vovokpɔkpɔ Mawu ƒe amenuveve nege ɖe wo dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me fifi laa. Akpe na wò Aƒetɔ elabena menyae be le ɖo tom. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Ewɔe vɔ. Aƒetɔ la wɔe vɔ. Nèkpɔ xɔxɔ. Gblɔ be mekpɔ xɔxɔ. Nakpɔtɔ anɔ tsitre nu nenema eye mègakpɔ nɔ anyi o. Alɔmekaƒomɔa ele gbɔ le afi ma nàdo asi ɖa eye nàtsɔe. Eye ne le tsɔea, enu yi nawɔ enye be nàge ɖe message me eye nàŋlɔ message, nàŋlɔ ŋkɔwò kpakple nananyanya yiwo woate ŋu anya tso ŋutiwòa nàŋlɔe eye nàtsɔe atsɔ ɖo ɖe blasieke vɔ tɔ̃ naɖeke o kple ene blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi bena woakpe ɖe ŋutiwò to gbedodoɖawo kpakple to ƒoɖo vovovowo me bena nàte ŋu ali ke le Mawu vinyenye ƒe mɔzɔzɔ ya me. Ɖo ŋku edzi, ŋku agbatɔ ma yi ke Yesu ʋu ŋku nɛa, edze eyome le mɔa dzi. Edze Yesu yome le mɔa. Mawu ƒe amesiamina etrɔ va do nukunu ƒe gbe ɖa gblɔ be nye game ya be ŋtsa maxɔ tɔnye. Kafukafu na Mawu. Eɖo dziwò azɔ. Fi kae nèle o, egbɔna na wò. Ava na wò. Aleke ke anya ɖika yi ke le agbewò me, leke ke anye dɔlélea, leke ke anye agba kpekpe ma yi nèdro ƒe geɖewo nye sia, Aƒetɔa akɔ katã ɖa le dziwò fifi laa. Enu yi ko nàwɔ ye nye be ɖe nàkɔ asi ɖeka yi dzi eye nàsɔ asi velia sɔ da ɖe afi yi ke nèle nukunua dzim lea. Mele dzi gaɖeɖe, mele dzi nukunu. Nèkɔ asi ɖeka yi dzi nèsɔ le ɖe fia be mele dzi nukunu eye velia nàsɔe da ɖe afi yi ke kuxia le na wò. Amen mamlɛa ne mígblɔe koa nàdo ɖokuiwò kpɔ. Nukunu wa aɖo na ava ɖo gbɔwò. Kɔ asi ɖeka yi dzi eye nàsɔ velia da ɖe ɖokuiwò dzi. Afi yi ke vevesese wa le, afi yi ke dɔlélea le, nàsɔ dɔlélea fia Mawu xɔe se eye fifi la ko wòava eme nɔ. Fofo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa Aƒetɔ le ame sia ame ta. Ame sia ame ke le teƒe ya, afi dutoƒo mɔnyakaka le me vam le, ame sia ame yi ke le to dzi, le aƒea me, le gakpa me, le kɔdzi, le ʋua me, le fiɔsia me, medo gbe ɖa ame yiwo katã le radio de l'evangile, ame yiwo katã le Zoom dzi, ame yiwo katã le Telegram dzi, Aƒetɔ medo gbe ɖa kasi wo ŋuti, nàtsɔ woƒe nukunuwo na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mɔkpɔkpɔ sia mɔkpɔkpɔ yi ke le wo me la nezu wɔwɔ. Wɔe le agbe sia agbe me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ neva eme le agbe sia agbe me. Yɔ dɔ ame sia ame. Ʋu nuku na nukuagbãtɔwo. Na be tokunɔwo kple mumuiwo nese nu eye woaƒo nu. Eye naɖe nutete sia nutete ɖa le woƒe ŋutilã me. Naɖe nutete ma ɖa. Ɖikanaku ƒe dɔléle ma xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Cancer nexɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Abi le dɔme nexɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo kplibɔ medo gbe ɖa be Mawu Aƒetɔ ƒe ŋusẽ neka nu tsi wò fifi le atsitre ne nàzɔ azɔli le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò ŋutilã ƒe teƒe ɖe kpekpe yi ke ƒu kplakplakplakpla edze tsi magate ŋu aʋlã o. Medo gbe ɖa be Mawu ƒe ŋusẽ neka ŋuti wò fifi laa. Ŋusẽ yi ke medona kpo nu gbeɖe o newɔ dɔ le ŋutilã me fifi laa. Xɔ dɔyɔyɔ wa, nexɔ katutu, nekpɔ lãmesẽ. Wò kuxiawo katã wodzo. Kaka nàʋu ŋkua pipi la, nàkpɔ nukunu. Aƒetɔ ɖo kpe edzi le agbe sia agbe me. Nukunu nublanuikpɔkpɔ ƒe nukunu, lɔlɔ̃ ƒe nukunu, amenuveve ƒe nukunu akpe na wò Aƒetɔ eva eme. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Eva eme. Mebe eva eme. Wò nukunua le gbɔ vɔ. Wò dɔyɔyɔa ema le gbɔ. Yema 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 yema. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Dziƒo ɖo kpe dzi. Kpeɖodzinua le wò ŋutɔ gbɔ vɔ. Wò ŋutɔ nèkpɔe vɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Mawu ƒe ŋusẽa le ɖe zɔ le aƒewò me. Ele ɖe zɔ le teƒe vovovowo kɔŋ dzi le gakpo.